Nagosemera kwa no mwanchi umurigire buna kwa bere ko gutwara emogoroba erento ereru kegima nigo cheregire chinse istoto chabona marogoba asine robere boikira nuko eneke bunango koletera ndamangana mayiya buna bere kagwate ka korwa chingongo chonsi inye chense mwanchi umurige karansa oikeri ndengomanya senchira yo boikira no inyora yonsi naboko yabwati agwetera semitandao asensemeri ya Facebook gwetera Ensoko TV nabo igasensemeri ya YouTube gwetera Ensoko TV eria nenkerubo Frida abaltoko gwetera na soko eneke buna chibicha neliogi lya gwikira sole asenchira ya bene nere John Kebati bakobwata nere Toldi toskato nyegara kwira nanda segeke kerebo silinde ngomanye amange Kwachaka amaya yebire bigani gotoko yachaka korase county ya Machakos sasengo komenya buna oyo koligia ekirugo kyobora ibwense omwaziri omokoro bobolendi bwaime Dr. Fred Matiang'i nigaikirana ase chinseme cyo nabayokora lebene ganga yaye bosio obobochori bole bosio okwana chinseme cyo nigasegeta abasae koeneke buna nkobwata bale chikura ase okoenekya amonchereli asogwa ka chikura so kabwechiri bubere emerongebere na isano na ibere chinga kecho boigoni gaerera okwero belia boikira nubosi bwobachori nakoeneke buna abamirani be serikali nigo baigwana ine na nigo barachikubwaterana asoko eneke bakorire amaoncherilio asense ya Kenya. Kura ndio mzema kweli sasa. Tafadhali ninawaomba ndugu zangu na dada, chukueni kura, go and register to vote. Na sasa hawa vijana mko hapa viongozi vile tunazungumza, kwa sababu wakati huu ni wakati wa vijana. Lazima tutafute namna ya kupangana ili tuchukue kura. Ili iwe kwamba tumejisajili kabisa na tunaweza kuwa tayari kupiga kura wakati wa uchaguzi. Sababu tunaweza kuimba hapa, tupige nduru, tuseme hivi, tudance nini, lakini kama hatuna kura wakati wa kukata kauli tutakata kauli na nini? Si ni kura tu ndio inatusaidia. Lazima tuchukue kura. Jambo sisi katika upinzani tuko pamoja na tutakaa pamoja. Wananchi nataka muelewe hivi. Unajua kuweka watu pamoja na kupanga watu pamoja inachukua muda. Hata ukianza kujenga nyumba ama boma pale nyumbani. Kuelewana na watu, tuseme sasa mlango utakuwa hapa, dirisha itakuwa hapa. Tutapanga namna hii, kitanda itakuja kuwa hapa. Mwanzo inakuanga namna hiyo. Tunapangana. Na sasa tukipangana namna hii, tutakuwa pamoja kwa sababu tunajua wananchi wa Kenya vile mmesema nyinyi wenyewe na vile hawa viongozi wamesema wanataka tafadhali sisi sote tuwe pamoja. Chinga kecho boigo baraya bakwamerelia serikali nigo boigo baikirana senseme ya Machakos na boigo koralia bene gosira Dr. Fred Matiang'i aseganga yayo kulige kirgo kyobora ibwense okwana kora senseme cyo nigo bagikiria serikali ase okoirania magega obokoreri anene ase sekta ye chisemi na boiga ase sekta yobochenu nonya nabo nigo baenekea kobwaterana bose koeneke buna obobui ngoikirani gwabore ase obochori obonene bo mwaka bwechiri bubere 2025 nebere. We made a huge mistake. We were hoodwinked. We were lied to by an individual who was walking around with a heavy Bible that he is going to transform this country. Eti atatoa watu bottom awalete up. Hiyo maneno imefanyika. Your Excellency, we are asking you to step up and take over this country and fix the areas that William Ruto has messed up. From the area of education, health, the economy, and every other, including even security, where our young people have been unfairly abducted and many others killed. Pamoja ni William Samoei Ruto, wewe maliza ile kibarua tulikupea miaka 5 uende, wacha kutusumbua. Mambo ya kudhani watu wanakuogopa, tafuta wengine uuzie uoga. Sisi tuuzie uoga wakati wazazi wameshindwa kupeleka watoto shule. Huwezi tuuzia uoga wakati watu wetu wakiwa wagonjwa
wanaenda na kadi ya SHA, wanapata wewe na vibaraka yako muliiba hiyo pesa mkamaliza. Wewe na rafiki yako Duale mumeiba pesa ya SHA mmemaliza. Abductions bado zinaendelea. Serikali ilipatiwa advice kwamba abductions za kufanyika kwa TV zimewapatia jina mbaya. Sasa saa hii wameanza kufanya abductions in secret. Watoto wa Kenya wanaendelea kuuawa. Engaki ya ikire bari muri Nairobi bwatera gikora Nairobi. Bari bare gusii babwatera gusii. Aba Nairobi mabwatera gaiga nari engaki wekaje gikura matiangi gikura tatene cyobo president bwa Kenya. Mwezo kona jera mo enda gusii orio baire taba kane transport yeri tukolie gikura ekure yasirire. Mtotaka gikura ya matiangi sine no ena yemo. Hatutaki kujua kama ulichaguliwa kiti ya Munanda. Hatutaki kujua kama wewe ulikuwa umechaguliwa kiti ya SDA chairman wa kanisa. Hatutaki kujua. Kwa sababu ule mtihani tulikupatia ukiwa waziri. Tukakupatia mtihani ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wameingia form 1 bila bribery. Ulipita hiyo mtihani. Nonya serikali yense ya Kenya gwetere wizara y'ekisemi kebegete chinguru amono mukia wokweneke na aborokia basirirwe na konyora kisemi boikiranu nigo obokoreri obo bobwateranirie amone bitango ebyo bikonsamagega obokoreri obo nabo igo omoyo obokoba omorokia bono aborokia nigo basabire serikali erigereria obokoreri obo bunenchire yamo yogosira kisemi nabo igo goikirania amaroro y'omwaka wechiri bubere 30 Mulikeito Vincent Monda na atwariganiria oroboti rokobwatia. Kira omwaka omutinyi komichi tariki 5 niga abarokia bagochengera rituko lya abarokia ensengima elyo libekire nsemo kwenekia ogokina w'ekisemi. Ritukeli nigo lyachagetiwe amone kiombe y'ekisemi science amona amang'ana yegenga ensengima UNESCO ase omwaka bweri bweyamo chimikianda 94. Omwaka oyo nigo bagochengera okubwaterana ime na isiko y'ebirasi elyo gokinia ebirengo by'ekisemi. Ime ye county ya Nyamira boigo na akwanire no moroki oyo ase elieta Albert Onkundi oyo beiro moroki ase miaka 10. Onkundi niga agokeiro borokia ase ng'encho nigo bokobeka oboroso bwa abana elyo bacha kwerigeria kibabeire abanene. Ekiagerete nkanda gokoro bwarimu na seng'encho korunse ng'ango kina nanjete kobo mwarimu nagora barimu bagansomiri naranga bato bakorega ase enkong'u kogera abana b'abantu babyoke nanche nkaranga egasi y'obwarimu nengiya nanche ng'endere kuwekana ikina kuri skuru yane ng'endere ko mwarimu nanche nkonya abana b'abantu ende twagache ense ya Kenya na gusiya ito. Nonya oborokia bobwate obuya nigo naende bobwate oboremerwa obonene anene mono ase ensemo ya serikali etariko bobwate siana kobasira bunebwenete ebitoki ebike amone ebinde buno omorokia Onkundi agoteba. Eyemo yabo twabere choburu bwase emyaka emenge omonto bakoreta yere choburu bwenke enere challenge nene y'obwarimu neyakabere asibesaru bagwakanu nechinka sana enere challenge y'obwarimu negendo kende challenge y'obwarimu nelinga asitokorere gasi infrastructure ebirasi kira paratuli nebintu birakoro mbyanya guisaneke se skuru negendo kendo bwarimu gesumbuete nekelinga ekere togochora barayi bagotenera abarimu ntwanya gusika barimu to abarimu bari bachorere ntu ng'abarimu togochorerwa chi twachorerwa abagwakiri twachorerwa abanyagitari nabo tenechi ministry cyo bwarimu batamanyeti egento obyeshira barimu bagwetera. Omogoko bwo morokia nokorora abaroki wabaye bagendrete buya asamagima abo oyo noro omunguso monene okogera abaroki babeka chinguru ase chiskuru obwari muri tangani ogokonya abana mukobena barabusiko gakwa igubuya sana keto gotara gukanya gitari kwanyero omwana goti omwarimu okuigubuya sana nga wakorega siao nae kwakoreki wa contributory gocha ase ense ya Kenya apart from mekere wasomire abana babantu nobo amrobo ngukwaga bure bari mumbanya kogota nogo ndroko nyakobu konya gosoma kira rituko turi gocha kwagota
Onkundi niga baboririe na kubasegeta baria batagete gosomera oborokia buneye nero egasi etigarite yoka ebwate ogosesenia nonya kebwate ebitoki ebike kongo teja abana baba Kenya omwana w'umugusi na Kenya ngima inga obwarimu nere egasi yatigerie goseseniwa obwarimu nere egasi yatigaire omuntu abende gokora erinde anyore ebitokio nando obwarimu no egasi okurikira ase Aserituko eliria rero ekiombe kia UNESCO kiria kia International Labour amona kiria kia abana kia UNICEF nigo baborire chiserikali chionsi amona ababwatani ao baigererie omokia eria kwenekia okubwaterana kwarorekanire asogosire ensemo y'obworokia nonya abaroki bagasaine gochengera rituko ryabo ensengima nigo baborire serikali basire merobere yabo eriko kine birango by'isemiga igense yaito ya Kenya ingo reporter Soko TV nchengo kwa Vincent Monda Ekere ensengima egendete kolichengera rituko ria borokia nigensemo ya baiboli kurumochi obosongo besokire na gwakera aborokia mbia ase mirimo emiyaba gokora buna baiboli bakabere asa abana babo nonya nabo bakoragwa na Thompson Osoro oyomo bwa baigereri bo bwene bwa mwanya bantu nigagikeire ebikorwa ensemo ya borokia banene gochaya aborokia bake nabo igo abange gokagerwa gokuruma chibesa chigotomwane serikali gochia ase chiskuru koirera ogoturubanigwa gwechisemi nigo boigo bagikeire kiombe gyokurika aborokia TSC ase ogotaiba imukiria egetambukiro aborokia bali bagosali abana bake chingakechyo boigo nigo bamochirie aborokia banene bechiskuru ase obwanchera abasali gosamba chiskuru erinde banyole chibesa kurwasa baiboli ebikora bya mentekanira chiskuru anene ile ya retain na boigo nyamagwa lero ngo celebrate today kuna International Day for Teachers abalimu n'abantu abaya abalimu nabagerire tubwata abanyagitari abalimu nabagerire tubwata none chi president chingiya cyeseye abalimu nabagerire abana baito bachira America bakwanige songekiya ntagete kuiraniria abarimu ngambu ya mono asega singiya mogo tokorera gotokonyera abana baito aseritko eria rero na gikiagarire twachiramo asoko babwatesi gochengera ritukeriria ino esekte nengiya na ne sekte bwata maskani kurinde chinga kichinde ya chire bugeka investigation yana kolire mono ase chiskuru cheito gosambwa teachers bali bakuru na principals egento nkere babwate bakoroka chiguni okonyora omwalimu abwate chiguni cyano ni 10 eschool abantu abanafunzi aba bali gwakana fees abanafunzi aba nabwo omwalimu olikorokune head teacher bose principal egotumeka koleta chaos eschool chiskuru cheito cyasambwa abana bonsi bamanya goseli ugojika kwanyora damage eschool etakeko osene chiribu osene 100,000 abana abalimu abaiboli bamakoreis up to nonye 10 million chibasa chiri abalimu bali bakaraki balia chiskuru chito cyarayire kuruga kurumagega lakini ekero kubwatia kwamanya gotengana abana basambete mote bina abana basambete lakini koko chungusa kuchime kwamanya konyora ngatari bana basambete inga gosene abantu bachite bakasambe skuru nga abana bake bachire basambire skuru abana baito babwatu busa abana baito baye guji punishment busa abayibori twaru chibesa busa igo chi institution chiri cheito tobwate munabona ntobwate institution na Teacher Service Commission teligo take actions against these individuals. Imeye county ya Nairobi nigo moyigabo gochengera aborokia bakogokorekana ime ya Kasarani
okwana omunyakerogo okupeta mboko milemba ni gabolia okoinyorwa kwa borokia ba ECD abo bakonyora engeria enke boigo nigo bakwanera emechando bagwetera chinga kibagania eserikali goikerania amagania abo boigo nigo okoboligwa kwa ruigo gochia serikali kweneke muna ngosonsolero mochando oyora sensemo ya JSS. Last 2, 3, 4 weeks we visited State House and we made very good progress which we need to hold and follow. For us to achieve that, we must really work as a team. Remember, at home we also left a set of teachers who are suffering. Those are the ECD teachers, Secretary Nat and Secretary Kupet. Behind the scenes, you'll also go and drag those ECD teachers. They are being paid below the minimum wage. I will not proceed because I've already given you the message. Therefore, the theme of the World Teachers' Day, which is recasting teaching as a collaborative profession, need a CBA done in 2 terms. And the other gains that you spoke about. Today, we have the challenge of medical cover. We shall sit down and discuss, and we shall get a solution. Corporate power. Today, we have the challenge of the JSS demanding the autonomy. But even us, as much as they demand for the autonomy, we have heard you, and we have taken the steps of writing to the commission so that we can have a discussion with the government. Thank you. So we have taken the correct steps of writing to the commission and government so that that matter can be brought on table for discussion. Tinga kechio boigo nigo mulikio monene wikiumbe kia Nat Collins Oyu akwanera etaro ya borkia wika ase nyomba yobora yenene imi omochio Nairobi kati yabiri bakwanerete ng'amono kubwatuka chibesa kendabu okinigwa ebirogo na boigo goikerania amagani abo boigo nigo aboria aborokia guchengera emirimo emia baikiranire. Yes, you remember too well. 2 weeks ago, we were before the head of state, the highest office in this country, and we made fundamental requests to him, which he accepted, ranging right from capitation issues, promotions, housing, and the famous CBA. Today, I cannot water down what we presented to the head of state in this sitting. They remain in the hands of the highest office in the land. Today, it is important to celebrate the profession and our enormous contribution as teachers to the society. World Teachers' Day promotes ILO recommendations concerning the state of teachers, and that is 1966, and the UNESCO recommendations concerning the status of higher education teaching personnel. We are calling upon every other teacher in this profession, and more so, and importantly, in Kenya today, to take this opportunity to be proud and celebrate all that we have done as teachers. Ekero omubaro moke bwaba kichikura kweli kyogendete weso kia se county ya Nyamira nigo ogosaba kwa bekirugo chia asaba menye benseme yo kubwata chikura eliogo chigochora abarai abaikirano na kwenekia oborai obya
yokoligia ekirugo ky'obugavana ime kaunti ya Nyamira Walter Chanua noyo bwango igagwe sokya ekerale kuigora kinyomba isano gochi abamenyi ba North Mogrango ekyo abaroseretie era omanyana sasabire omugusi koenekya komentatori omubaro bwabaki chikura morobele bwokolikia chikura ime kaunti ya Nyamira niko gokorekana asense moya mangayoka ase chibunge chinde chibwata obochori oboke omorobele yo toligokorekana omulikito Steven Nyarikie Mbunde na mange nase taro yokwirania okoboko ase amate iyo yaretwe no moderector bwenibo ase county ya Narok oyorobo igo mobiare kurwe county ya Nyamira Moske Walter Chanua aigetare ntangani igachakirete asoko igora chinyomba bene ekyo konyora asirire baria bare imeire ase kenyoro kiagiansa mesobu ase wodi ya Mawowe bunge ya North Mogrango kati ya nyomba Moske Walter Chanua tarete Marieta mera ndikerubongo rugwa mugaka muranga aiga kenyoro kya nembo basi yansa mwesi ni ungo maira nelimbi yamano ai magasi angore irere ngija ekogera enabwate nyomba yemo onyaga ire sengo swana nje nabana ese bakobera kabere gotarara ase nyomba ensemo yegetonto aintu agero to kina abana kinyobe nyombere eyo botwaire yo bonyansi bona kero na ro nyombeye ngaranga mariga nigamo chigonswa ekagera nkalenga linga tikatomo bekire nyombende emosuguma matukali ari moyo katato gotarera ase tundubari yesamba ebunge ya North Mogrango na gukorera hetaro ya ase ensemo ye wodi ya Bokeira ime ya Nyamusi aigakobomo Moske Chanua agasira ya matejo bene no kubagatire nyomba nabo igokoira abana babere university abukonyora bakwamire hinka asokoborwa school fees. Kwa majina naitwa Faith kwa Chabeli Nyanzaga. Faith ni Nyamusi Egetonto. Hatuna wazazi wetu walikufa kitambo. Tulifanya mtihani na tukapita vizuri lakini hatujaenda shule. Lakini tunashukuru Mungu Daktari Janua ametutengea nyumba na tunaamini tunaenda shule. Ghafla na nyoru no mondoko neri yanda asinginchi abana abaiseke babere baganiriko ende university baitete lakini abayiboli baba asinginchi batayo na abayiboli baba bakoro the grandparents tibayo bono ikabeteri batigale bokakagaiga bono igana ende yabeteri twemige elinde ingamuye imbairane bagende school aliyesu banyorirwe na ende ngosaba vice chancellor chi school echo babanchere bakora late admission elinde bachake amasomabo bajoini bali bandi elinda amasomabo agendera school fees yons the college fees na boto na wango shughulikia alafu mpaka bakole kaukwanekere kyo Moske Chanua nigasabira omugusi anene mono kurunyamira wesokya eri okubwata chikura ekigendete koba chikorikiwa nekyombe kyobachone chimbeba iga Kenya singije ko liekero kyo bugavana 2027 engakiyero gusigaye igo naende obugavana obutitoko bonyora onya abantu tibali kubwata chikura mwaro che record yale ngesi Nyamira county nitutwale nganga abakabiri gucho mwali bono ngana abantu 10 boka eweekend mabara register chikura igo ni konta geteko batebinga kubahimiza abasaye mwensi n'abantu bali bande batara register buna voters bono IBC neigwire mosoe elinde munyaka kubwata chikura naliriyo koranya go twara influence asobogambi esabantu bali bawo kugambira Moske Walter Chanua uyorokirie ganga yo kubori obugavana nigagenderere gosaba umunyamira ko mwokoboko bosio bobochori wo mwaka 2027 atagete mumanyeri eta Chanua rioka ndagete ko aboli naende asekyo maete esenge jo Walter na abange balenseye naende tibanya koira chikura mpaka wamenda lweleta cha Steven Nyarikie Mbunde Soko TV North Mogrango county ya Nyamira.
Magega ye bonus ye kemeli ye chae go chakerenke mono imeyorgongo rwagusi bono nigo aba director be kemeli ye chae kurwa season ya 11 bakoragwa no mu director omweno ombasa oyinendore omo board member OKTDA besokire iligokwanera ekikeirerete e bonus ye yugo chakerenke mono nigo basabire abalemi tibatugora echae ekyagera amatuko alebosio nabo chibesa chiramentekane eirinde chibakonye mulikito weekly forenge na mange Magega ya bonus ya kemeri chae gotangaswa abu City Factory cha gusicha arakanita kogendera konyora chibesa chinga mono ikiana nake kiirire abalemi abange bekemeri chae kwemurungania asekerenga kigoro abu asabande bachaka gutugure chae bono ni gaba director kurwa ase zone 11 bakoragwa no mweno mbasa oyoro mo board member na omo director we factory ogembo besokire rikuwerera bene nikikirete chibesa cyo chigaja chinke ngwa kira abalemi ba minto be chae gusiengi manga buyamono enchira batoereire after tua a bonus a year a second payment yewe kurunge bonus ya tebwa wiki ya moya hitire e country engima yo yararagana nga buguri bwaito mbochie tikoba buya e bonus y'ichengi ya second payment yebe buya andi tiambaira neliko batebimbi yamono ase gotoigwa gotoremereria talina tuancha kolete bese yachite nigo tuanyorana nero tubwate omwaka oyo igotobere to mubesaiti ase chae bagukwana nabararia magoroba ya rero nigo abanyakero gwabo kurwa City Factory cha Nyamache ogembo amona kiamukama batebere buna nigo bone bwe chae bwa rengense abu asana nake batebe boigo bune arigo liria dora guri ajetense kolengana no konga gwe shilingi ya Kenya kiagara echiro yaito yere Pakistan, Russia, Ukraine, Sudan, all those places is konyotoko ni chae yaito mwa igwo mutinyo saba inja irane tense ekaro mangana getabete makeiga kabete rusiasa ekamanya kororekana ne eyitere namba 2 eliendere namba 1 eliso neringa oboni abukaira nase isitware ko ni chitora 2 kira ya motoko ni chitora 2 $2.5 $2.6 echayite kagenda for 1.5 1.6 1.7 Celsius kagenda ansi director obono nigo babasabira abalimi bechaye gotwaro kwegena asobole bwabo na gosemere buna chibesa nchichego chaigoro asama tukare bosio muna ya beteiga imbura ina nyasaya natwanjete gusi imburango twere necheseboke but this time round magorinko andali igo wetera bona ligo lirense elitogende kurwani na ndi serikali yatubwatsiri kolengi bone ibintu binko change tore mbitokonye ngabor tu start review I can promise, I can foresee, if another disaster would not come, this year we will make good money. Baba soroira abalimi bono tibabasa gotogore chae ekyagera kemere kino ekyengenche mono otia ase bale naigo nigo gekweregeka koba but echai ekerobu at every month you are getting this money so abantu babasa komisiriti abantu bande ngotugoro na ande kerwa togire chai ka ande kero konyisimeka you take it 3 to 4 years kao moto yo banyo koba machua wanse gotora tiasa bono nigo basabire kwebekale ne kemere ye chae ego gosabwa libagelio baberange na ba director libakwanire mechandere ase kemere ye chae to imeyagusi. So I'm urging our colleague politicians starting with the governor, the members of parliament, senators, the MCAs, let them also come out and educate farmers and talk to farmers rather than attacking directors. We are there as also politicians of tea, but they should be able to come and also assist us in talking to our farmers. And most of the conferences we have had in other areas like Kericho, going to Meru, we will urge our politicians not to just stay out. Yatigere asaba limbe kemere ye chae gotegerera ogosaba kwa ba director abo na gwetanga kurwa aso gotogole chae chinga bunechi inko reporteria Ensoko TV kurwa gaiga aso mochubo songo e county ya Kisii ereteriane Wycliffe Orenge e county ya Nyamira ensemo yegetawo kyobolemi nigo ya muchirigwe aso gotabwatuka abo bisabo bolemi gochya semegondo yabalemi eliko basemya ekeroni ekiyagie chae egento andake gekorenta etobauti ya magori gati ya gusine chinsemo chinde
Mudirector wini wime county ya Narok oyoro muiburu wa Korwa Gusii Walter Chanua nigo kagukwana ime bunge ya North Mugrango ayenikire buna obolemi nigo bolense ime county na gusabe serikali ya county ya Nyamira kwaenekia ngobwatire nabale naba director bechae elio gosonsora omochando yorararo. County ya Nyamira mumaitege ntetegemete mono ne chai obolemi lakini obolemi cash crop yabo ne chai igo muna twaro che bonus yachire county ya Nyamira nere nyorete bonus yense zaidi wetani chi county chinde chionse ase ense ya Kenya muroche range korwa over 50 then about 10 shillings etofauti muroche ni gere about 40 shillings 40 shillings per kilo neje sinyinge igo ntutagete tumanye serikali atotevinga ninki kiabero muchando ase county yetu ya Nyamira no bolimi bweto butari gokorubia na ende ninki butari gokorubia ese county ya Nyamira elinde tonyore production ye chai ere grade ya na ntutokonyore faida eri nabalimi banyare kwegokeria yonto bwato muchando abantu baito be county ya Nyamira nkorera bale abalimi baito nkorera bale lakini na ende tuligererie ntoganirie maita agriculture ni gere devolved omuntu teneto bolimi moone se county ya Nyamira ne governor tali president igo tuwene tuligererie county omo governor anyare go advice accordingly and extension officers au ba advice abalimi ngani nki obolimi wene ta gokorwa na kibo gokorwa elinde tonyore grade kiagie chai na tonyore bonus rengia. So the people of Nyamira are not happy. They are also crying that their bonuses ziko chini kuliko kaunti zingine katika inchi. So they are feeling kwamba hawajatendewa haki. Na hilo ndilo hitaji letu kama wananchi kutoka sehemu hii. Next time bonus yetu tunataka ikue juu ya 50 kama wengine. Ansensemende nigo mugusia bolio gosira Dr. Fred Matiang'i aseganga yae yokoligie kirugo kyoborai bwense okwana akora sensemo ya Machakos nigo abarai yabo benekire kwerobeli yabo sibwo bochori nabo igo kobolia omugusi koenekia ngangwe sokyale nabo igo kwelikia ase ogwaka chikura ase obochori bole bosio tuachire gaiga ase kinyoro tuache korekrutia abantu baiminto tubaeremise obuya bwokubwate kura nobuya bogosoya kiombe kia Jubilee egere lyo ne turakonye umurayo ito atambuke igo tole set koreis 25% echiragero mogambi amekie minimum requirements as 24 counties amanya go qualify kwa omogambi bwense. I think there's a very strange narrative nganto bugati chikura busindo bugati chikura ande chisaine. I think bona ngakie chiko chokubwatu go ikachia tani milioni ibere Gusii Kisii county na Nyamira county alafu Gusii atole diaspora aiga bona Machakos Kajiado Mombasa wherever na into bona toka top up go ikatoka ende chikura go tan 2.5 million omo Gusii bwe kagwaka toko beka bantu bale chi America UK wherever they are in the foreign diaspora we katora to 3 million. So there's no question of that into bugati numbers. To basanya go jenje kura gorwango ile Gusii asole bugati kura roro mono muroji ngatonya kora mu Gusii ngato into isaini etebe ose into isaini ke around yeto batebinga amaene into isaini ke asengenjo twalaje sikura jeito muneko nyalikana elio moelio kunya ko tebutu ngabantu ngukama bale ndunduri ko kama ngombe ndiko kama bisi tukubeka ngombe yete mbego tukama ngombe twabekere lieme oyo ko egwa mabere kole gukama mabere ndundu kama mabere eke bisoko ego morogoba mabere arwarete ndutageti elio moeli aba Gusii baminto barayi bale Gusii abo soro na bande mwachire Gusii moela abantu 200 empowerment bonus shilingi 11 ejaye korusi Gusii ne yakora boikoyo na bosigizi is the same thing wae ndutoko Gusii 11 na 12 igo aba Gusii abantu baminta semore soka siko ligerio mheshimiwa Matiang'i chikura eyene sabari tuansire 1000 steps starts with one. This is one step in this meeting. This will be an historical meeting to His Excellency the 6th.
asemesa yechigosoli omwanchi muri eria nigo ngokomanya buna etimu ya Shabana nigo yachire makali yokonyonsani egorie yemo ne timu ya Tusker asomogoroba orero egori ya Shabana nigo yanyonsigwa na ere Austin Musa Odhiambo etagika yemerongo ebere abaigere b'ekitimu ekyo Peter Okidi kurasensemo ya Shabana na boigo Charles Okere bwe timu ya Tusker nigo bakwanire igoro yego soliye ase Okidi aichanera ogutugutachi point kubwatakana ne chingoma cyo mogosori egiata Brian Michira. Tena amebadilisha, amerudi kulia Bronson Fubuga, kishuka kushoto, nguvu mpya Derrick Otieno amedefend na amefanya makosa. Ian Simiyu, indeed God nimso, nguvu mpya Ian Simiyu anamwadhibu mwalimu Marco Kola. Indeed God nimso, badilika lilofanya limelipa. Mwiba wa kujidunga wa mbiwi pole mwalimu Marco Kola, alitapa na mali ile, akawa mfamaji ambaye haji kutapa. Mchambuzi wa video Gigs anasema yes, sabi imelipa. Ian Simiyu, karibu sana coach. Umeweza kupoteza uongozi wako baada ya kupata goli kipindi cha kwanza. Ni kipi ambacho kimejiri leo hii? Ya kwanza naweza sema nashukuru Mwenyezi Mungu. I think imekuwa mechi nzuri. First half tulikuwa juu, second half kidogo tumekuja tuka get into the game, of which imekuwa tumejiweka under pressure second half. So naweza sema ni results ambazo hatuko tumezipangia, and it's very disappointing because ukiangalia with our targets we can't afford to lose points wakati tumezigrab. So I think in something tunaenda kuwakia cause ukiangalia ile bao ametufunga imekuwa out of nothing. So naweza sema tumelose as a team. We need to go and rectify hiyo makosa next time. Tukifunga mtu hata kama ni bao moja, we take the lead. Mwanchi umurgeria kurwa senseme yu yechigosoli nongo ya gutolera amangana maya yebirebiga kurendegenda ko bwatia emerobelio yegetaseni genso kombia mono sana sebali mwabwatia amangana maya kurutwaga chagete ekerondo chenga The Noise Boy kurwa chinsemo chichenya keiri marani Innocent Omariba abatabanga no areme Anthenya Caroline abatabanga watching live kurwa kitutu chache South omoigwa bwaba kinami watching live Nyabutobe comedian agotebanga noareme abayigondo chenga jeria kiruboko rwa ngumbu manama Barin Kingdom goika Ensoko TV Nairobi noareme nabayigondo chenga Samuel Omariba kurwa se ward elia nyakoya agotebanga noagendete kubwatia Ensoko TV kwenda kwanekanga goika kora moncholerio ase ward elimbia mono sana bali bonsi mwenekanga mwabere mugo ikirania amangana magia ase birebiga maga kamera soko ne kibna ebi channel yogira gukira sore asenchira ya benenere John Kebati bakubwaterana na Toldi Eliane Kerubo Frida twara obotko borobia.